Ringkhuli ngathor zimiksho hi eina ngasoda ithum Manipur, India kala chi kānshokda okathui apam hupda leida khaleiya imaramnao saikorali Tangkhul Coordination Forum on COVID-19 wui committee hiwui mathun eina ithum saikorali ringkaphā salam midalei. Tangkhul Naga Longna makhokmilaga church kathānabing zang, front organization bingwui kathāna zang, police department la kala district administration wui represent kaikhala zang, ithumwui MLA bing zanglaga, ithum aja committee ngarānkahaiya forum hiwui khamataiya kharinva, okathuili aja shokda khaleiya hikathā won shimui atam hili ithum shimkhur akha sāda nganailala, tālala, kachot hi phungrumlaga, hi yuikhuilaga imaram ngalei chingri kahai apam ngasāngasakda, kala okathui hili hikathā kazat kashi won shimui hina mayuikhavai ngarar khangarumwui vang hi committee hi thāda form kasāna. Nathum tāda pamlala, hili pamlala saikorali ithum forum hiwui mathun eina ithum seihāla sāmida, ithum katonga phungkhangarumwui salam miluishitdalei. Ithum nathumli ngararrumdalei, kala ningrumdalei, chi chi rimeikapta hāngngai. Okathui aja shokda khalei won shimui hina maram sāda okathui katonga, kashāngala, kathemala, khaleiyala, makhaleiyala, khangam khare makhaimana, katonga chothaira ithum thei. Kha ithumna akha phaningki kajiva, hikathā won shimui kharā hi aja hina kharela maningmana, khanaola maninglapai. Okathui hi khaikang kahai ngatei tarākha, won shimui tarākha apam atam ngatei ngateida rāda, mi kayākhawui kachot kachāng samphang ngasak kahaila kakānthui kahaila lei. Rā chi rāda khalei khipākha matheimana, kala hila rāluishitlapai chi khipā mathei. Kharāla marāranu. Kha okathui hikathā hiva ithum khipākha mahāngrarmakho. Chieina hi ithumwui vang katharla maningmana, kala hina katangna maningmana, ithum ning sharplongki kajina. Ithumna phaningpai kajiva, zat kathaiwui rai hi katang mangavāmana. Ina aja zāda khalei kashakzā hi akhamang ngathorwui mazānarpaimana. Tho ting zāhailala ngathor thailui. Chithākhameina chiwon, chithāda sāhaoda hiva, ithum aja thaihaira, shaphaira, thoira jihaoda, ai, phāhaira majipaimana. Akhamawui vangla ithum ngarānphalungra. Ngarai kachā chithāda, kazāt hila ina kazāda ngahālaga raihaira jihaoda, ara makazāluimara majipaimana. Kazāt thangthangwui, kumkumwui apong ngatei ngateida, okathuili won shimui thāda rāda khalei katonga hi ithum ngasungphalungra. Ithumna sāki kaji akhamangva, manglāla, phasāla, ngarān kazak zaklaga, rāda khalei saikora hili atam atamli ngararkhuilaga vāshung kashap mirin chili khayuiya hoki kajina. Hitharan aja zimiksho hi committee hina thuklāk eina machuklaga, hi phasāmangwui rai maningmana, manglāla zang Varivarana control kasā Varivara leihaoda, ali khangakao atam rāluishithaira chiwui vang eina aja ngathorva, nathum kaikhaliva mavāshung sālala nawui leida khalei apamli seihā sāmilu. Aja zimikshova kakhum eina, kachichāwui shimkhur, kachichāwui khalei pam kachivali kakhum eina seihā kasā zimikshona. Varivarali ningshisa, aja rāshungda ithumwui shimkhurli, ithumwui ngaleili hi kazāt hina ithumli khanangda chara tāngasakhaowa chi mashokrange. Varivarali ningshisa, kala chimang maningla, ara okathui government katongala hiwui vang mapi mapam ot sāda khalei athumwui vangla seihā sāmisa. Nurse, doctor, police, athum kachichāwui sharuk khuilaga, ngashun ngayā mapi mapamla ithumwui vang ot sādalei. Ithumwui seihā katom khami darkar sai. Khanang kazāda hina kazālaga hospitalize sāda khaleibing, hina maram sāda thihailaga ngapākhai shimkhurbing ithum phaningmisa. Kala COVID-19 kaho kazāt hi thāklāk eina okathui hili khuithuimilaga chingri kahai, Varivarali ningshida kho kaji zimiksho khuirāmikhavai ithum katonga hi zimiksho hi seihā sāsa. Kala hina ithumli mathākhameiya mirin khapan, kala government wui system yaripana kakhuirākhavai, mikumoli sakshi sangkhavai maningla thangkhamei, leishikhamei, khokkha sākhamei khuirāmikhavaila posa. Chieina Tangkhul ruichumnao Manipur kānshokta ayarli pamda khaleibingli information center wui eina ithum mikapai mathang mathang mihaira, yaokapai eina yaohaira, kaikhava YouTube einala sangmihaira. Nathum khungkhavā leilala masākapai ungki chibingli thālu da ithum pao miserhaira. Kachikathāna chiwui pao masamphangmada matheisākha, Ashama iwui message chi kupkahai seihāwui thili atingli kapishokmira. Chiwui information center wui telephone number chili na hithāda lei kaji nawui problem kasak leilala share sālu. Mai, nawui apam chili ithum mararlapai. Nawui darkar katonga chi ithum masamphangmirarlapai. Chithālala ithum ringphāva, ithumna ningkachāngva, ithum katonga nawui kaphaning maungshungmirarlala, kakhanang hili shimkhur sāda phungrumda lei kho, seihā sāmida lei kho kaji akashiva ithum share sāda phungrumngaiya. Chieina katharing maleilākla information center hili nawui darkar khalei hithāda lei ya, i chothaowa, i hithāda pao maphaothuwa kaji chi kahāngmilu da telephone number kathā information center azingli ashama kapishokmira kaji hi saikorali chi rimeikapta teokhala chitheiluishitngai china. Ithum aja hidden karai December 2019 wui akup lamshon thuilaga aja rāda ithumwui khangachee khangachā mina ithumli narshimli kahai thāda chotser haira. Kakazāpala chothaira, makakazāpala chothaira. Katonga hi atam hitharan ithum katongana Varivarali yangkaki kaji atam, Varivara ithum phasālila ngararrumda khalei himang maningla Varivarali yangka atam hili arui ngathorva Israelnaobingwui mirin, miwui Egypt ngaleili rao sāda ringlakha, khalā khami atamli Varivarana wanshimui chihokharāli athumli kathāda ngatangmikhala kaji maramli ithum kashikha machukrumngai. Chi ina Bible apam akha pāshoka, chiva Shongzā, Exodus chapter 12, verses 13 eina 14 eina pāga. Ashee china nathum khalei apam theikhuira, kala ashee chi theilaga nathumli makānmihaida, Egyptli sākathat chitharan kathiya mimao nathumli mazimara. Zimik hi nathumwui phaningungkhavai atam ngasāra, kala Prohowui zatkhang sāda thot kachida iwui shiyan sāda mayonching phalungra. Hi Varivarana Israelli hāngkahai, kathāna Moseswui through na hāngkahai tuina. Chi arui ngathor ithum shimmeikha hiwui eina yurlaga phaningyangsa. Israel hi chiwui hāngkahai chapter hiwui verse 40 li pikahai thākha, zingkum hi sakkashili vāpamka, aya matak kachiva matheimana, kha athum hi zingkum 400 Egyptwui mirao sāda pamma kachiva pihaida lei. Thākha chi tran kapam kahai hi athumwui khangashei, miwui azingli pamlakha, miwui rao sālakha, athumwui khokharumla ningkhān eina makhorumpai. Kharing kharakwui lansin katongla miwui azingli singlaga kapamwui kachot khangashei phungrā rālaga ara shokra chi atamli Varivarana, he Israelnaobing, ara nathum hithāda shokra kho da rākahāng atamli khamiya tuina. Hi marāranglakha wanshimui Varivarana Bible athishurda tharā chihorai da hānga. Tharā lalui laluida Varivarana wanshimui apong ateida chihorālaga tamngasaka, theikhuingasaka. Kha khanaowa, naomeikapta churāshungda ithumna theida khalei makānkhami phanit kachiya hiwui khanao wanshimui kharāpa Egyptnao chisai katongali sākathatda, Israelnaobingliva masākathatla kanmikahai zimiksho hiva ngakhaikhang kahaiya akhana. Chieina hi kharā eina, hi khamataiya wanshimui rāda khaleibing hiwui pāyanglaga hina khi chitheikhala jiakha, Varivara hiva ali ngaikashiya miyur, ali ngaikashiya mi chili bichar, mashun bichar sāi chi thei. Kakhaneli Varivara hiva ali khangavappa, ali khangakaowa miyurli awui leikashi katang mavaimana chi thei. Varivarana leikashi yur chāt akhali ngatei, akhali leishimei chi maleimana. Kha Varivarali mashitsangthuakha chiwui awui mashun bichar samphanga chi chi hili mathingrik eina chithei. Chieina lairik kapemiya kala Vareshiwui kathāna Saint Spurgeon na kahāng tui, ana hāngkahai khalei hiva, makānkhami phanit hiva, hikathā ngakhaikhang kahai hiva Israelli Varivarana kathara leishat chi leikashiwui khutam sāda khami ngakhaikhang akhana. Hiva chiwui token akhana da kapihaida lei. Chithang zimiksho chi Israelna marāranglakha, chiwui hapta marāranglakha, khanao zimiksho marāranglakha athumli hānga, nathum shimkhur kachiva, shimlak kachiva, Kachikathā shimla kateomang sākha khanila fulaga yao akha sāthatra. Laga yaoshi chi khamongli teira. Khamongwui athing chili, makharda khalei athing chili teira. Kala chimang maningla asā chi ruishaira. Chi Varivarana athumli miya. Israel katonga hi Varivarana hāngkahai chiwui athishurda sāi. Chili ara matailāk eina ana hāngda khalei ashee kajipa hi kateokha hāngngai china. Ashee teilu, khamong pheili ashee teilu kajipa hi khikhala da khayang tharan hili, maram tarākhawui ngachaili achungthorva kathum. Khare sāda ana hili kahāngva, chithāda sāda ashee china nathum khalei apam theikhuira. Varivarana phākha rā tharan nawui aming eina, I remember kajipa chi nali ngatangki kaji maningmana. Shilāk kahai hili, aming eina maningmana, kha hili ana rāthei, I kali leikhala da theida khaleipava, iwui aming, ina pamda khalei pamkhong, pastor wui pamkhong, ina pamda khalei president wui pamkhongpa china maningla, ashee teikahai chiwui mangā eina kazingrao, naochisaili sāthat khavai kazingrao china khi sāthat kathāda theikhala jiakha hi huimi kahai shimkhurna, hi huimi kahai miyurna kaji chi athum theikhui china. Chithākha, kala ara arui ithumli yangsa jiakha, Varivarana ithumli theingasakkida khalei hi, iwui aming hi, I Vareshi akha kasāwui identity hi khina theikhala jiakha, iwui remember pa maningmakho, iwui reverend pala maningmakho, kha ili zangda khalei Khrista chiwui identity, Khrista zangda khaleipa china I hi khipākhala da Varivarana ili recognize kasā chi chiwui vang einana. Chieina Israelnaobingli, nathumna phuphayā kahai, chikat kahaiya, sāthat kahai yaoshi chiwui eina machutra da kahāng chi aja ithumliva, Jishu Khristawui ashee eina ili, I hi huimi kahai miyurna da thei china. Kakhaneli, ana, chimang maningla azingli tākakayangla chi, chi theilaga nathumli makānhaida. Nathumli makānmihaora. Varivara hi kazā chi makhuithuimihaimada. Awui miyurli ngatangkhavai. Varivarana punishment, awui judgment bichar rāra kajipa chiva leipapamma. Kha khi sākhala jiakha, Varivarawui miyur hi yarui khangatei Egyptians, Egyptnaobingwui eina ngateingasakmihaowa china. Chi, ngakhai khangakhai Varivarawui, awui khangarān ye chi ngateingasakmihaowa. Chapter 11 wui verse 7 chi yangakha, athumbingli, Egyptnaobing eina Israel hi, khayangli kathei thāda, ngateingasakmihaoda athum akhaliva, Varivarana huimi kahaiwui azak thāda theihao, yaoshi china akhaliva, Varivarawui mi makhaning thāda theikahai chiwui vang einana. Ithum, okathui hi ajawui yangakha, okathui ara akuplam end time hiliva, Varivarana khanao sāda ngakai kajiva akhanimang, Varivarawui thikashura, Jishu Khristawui thikashura shitkasangbing akha, Varivarali mathishurla Satanwui khanganābing akha da ngakai pakra kaji hi, Varivarawui tui hina shākhina. Chieina, ithumna aja seihā sāda khaleipava COVID-19 hili ili ngatangmi khavai mang maningmana. COVID-19 hi marālala rālala iva thiphalungki jida kathipa chi mang maningmakho, iwui huimi khavai hiva Jishu Khrista chi zanglaga kajipa, Varivarali kazanga shimkhur chipa china, chili kazanga mipa china huikhamina kaji hina mathingrik eina chithei. Kakathumali, hili, verse 14 li khi hāngla jiakha, zimik hi, zimiksho chi, thotpeida, Israelwui thotchanli ili phaningkhaung sāda, Varivarana hi sāmikho, ithumliva, miliva chara tāngasak, ithumliva kathi kaho china makānmikho chi phaningkhaung sāda, ain hi leisāda leichingra kachi kathum hi Israelli mathingrik eina chithang hon Varivarana mi. Israelnaobing saikorana, verse 21 to 27 hi pātāshungakha, kathānabingna hithāra da hāngtāda khalei saikora chi, athumwui kathānabing hākhuiluilaga katonga hāngtā chi katongana nganāser kahai thili, kui mashungsangda maikhamayā eina khorummeida hānga. Chiwui kakhalatva, khipākha mangkaishiluimana. Kok kasāda katonga chi mayāhao, laga chiwui athishurda sai. Hiwui process at khare athumli monshimui tharā khami eina laga phokphoklaga rāshung kaji eina ning mararshap kahai Egypt awungawui Pharaoh eina tangda khi theikhuila jiakha, oh, miyur hiva ngakhai khangahai miyur lamo da a eina tangda chi theikhui. Kakhaneli, a kathāda lei chi, ana chi theikhui kaji chi kali theikhala jiakha, arui verse 32 chili pākha ana khi hāng. Mosesli ana, thuihaolu, iwui vangla seihā sāmilu jida. A ara, a ngacheehaoda. A Pharaoh ning teohaoda. Ilila kasomilu da a seihā kasā pohaowa jina. Egyptnaobing, Varivarana kapangkhui kahai miyur hi khipākhala da theikhuihao. Israelnaobing laa kashong athumna khi thei, mar khani theikhui. Varivarana athumli hiyākha leishi. Varivarana bichar kharā atam tharan awui miyurli vangkhei kangaina. Bichar chili mazakhavai ana separate sākhuilaga ngatangmi kaji hi Varewui leikashi chi athum tamkhui. Kakhaneli, chimang maningla athum rao sākasā pamwui eina, ningkhān kahai athumwui ningkhān eina ringkhavai Varivarana ngashitmi kahai ramli vākhavai athum katonga ready sāhaowa, mayāhaowa. Leikasā kaikhava ringphālāk eina zingkum 400 pamkahai, 300 pamkahai, 100 pamkahai, ringphālāk kahai shimsakla zangda leira, kharing kharakla zangda leira, kathālala ara saikora chi nothailaga, i mik eina matheirang kaji tui ngashitmi kahai ram chili vāra chila athum ready sāhaowa. Khangachei kaho chi athum mayāi. Khangacheili decision akha zangi. Khangacheili suffering akha zangi. Ikhalattawui commitment akha khuilaga zatta. Chieina athum rao pamwui eina ningkhān kahai mirinli athum chi mayāda pheikar phokki da chili kapihaida lei. Imaramnaobingli, aja ngathor ina, aja hikathā situation, manglārinlila, phasārinlila, yaruipānlila, lansinlila, saikorali athumli, narshimli sangkahai thāda, utuknar kahai thāda, ungsāzi kahai atam hili na khi phaninglei? Machuk yanglu. Na, nawui roomli, nawui shimli, nawui ramli pammamanlakha, nawui foreign ngaleili pamsālala, nawui building chi mathālala situation, ara nawuiva building wui khamathā chinala nali maringphāngasakrar-mana. Nana pamkasāwui, pamkhongwui kachui chinala, nana bank li sangkahai lan china nali security mamikharar atam hili na khi machukkhala? Ithum, atam hili ithumli, ngachee ngacham khavai mang hina tangkahai maningla, thangkhameiwui Israelnaobingna pheikar kakhui thāda, kakhui atam rāhaowa da khui. Ara ithumna khuiki kaji step ina arui ngathor hina ngasoda phaning masakngaiva, khikhala jiakha, ithumwui manglārin mathuk ngasak phalungra atam hi. Varivara, manglārin mathuk khangasak chieina Varivarana fasting program semlaga, crusade sālaga, phongmilaga sālu kajipa mangli maningmana. Ina chi yonna machimana. Chi sāseiyo. Kathālala Varivarana ningkachāngpava, na Khrista zangda khaleiwui identity, nali Khrista zangda leila kaji hi phaningkakhui. Varivarana nawui khangashik hi renew kasā, thar, kathar zāri kahaiya khangashik sākāluishit kaji atamwui revival akha khuikharā atam rāhaira Tangkhulnaobing ithum saikora. Kajiya, chi khuiki jiakha, arui i kali leidalei? Nana pamda khalei apamkhongli kahāng maningmakho, nana pamda khalei country ngalei chili kahāng maningmakho, state li kahāng maningmana. Na kali leidalei Varivarawui miktāli? Na kali leidalei? Chi maningakha na Varivarawui eina tāthuihaida, kongluihaida, tātungkahai khaleila, Revelation li hāngkahai thāda, na kali kongluihao, na kali tātunghao phaningkhuilaga, arui ngathorva, arui atam hiva Varivara da iwui morei hāngphatlaga, Varivara iwui khangashik hi sākāluishit kaji atam chi spiritual revival ngasāra. Ina Varivarali phāungtheiakha iwui shimkhur mathukhaora. Ithumna shi Varivarali phāungtheiakha iwui ngalei mathukra. Okathuiwui rāda khalei wan shimwui eina ithumli mamatungrarlākmara. Chi pheikar akha Tangkhulli akha chi darkar sāi. Ithum Varivarawui eina tāhaira. Ithum Varivarawui eina lāchāhaira. Kakhaneli, ithum Tangkhulnaobing saikora ot kasāwui ngashan thihaira. Thuikahai ishāwo, ishāyi ngarā, athum awo ayiwui thotchanli, miwui ramli pokazā miyur maningmana ithum. Varivarana ithumli, Varivarana thingphungli vātvāsā khavai ngalei miya. Ithum ram ramli mukazat maningmana, ithumwui ngalei Varivarana mi, ram miya, ngahong leiya. Hithāda ringlu da yaruipān ringkaphā ain mi. Kha chi ithum, ithumwui ngalei lamphohaira. Manglāla lamphohaira, ngaleila lamphohaira. Ishāvā ngarābingna chili ithumli nganaokā kasā kaphung katonga rangahong hi khangaiwonki jihaira. Phaningyanglu ithum, aja ithumli, ithum akhamang ina machuk ngasak khangai pava, aja rāda khalei kazāt hiwui wanshimui hi, hina matangmana. Okathuili wanshimui rāda, hina zingkum tangkhai, zingkum akha vākahai tharan, chiwui thili khi rāra, zat katang rāra. Wanshimui rāhaiakha, zat katang shurkho, ningmang khangashar tharan, kazāt khangahā tharan leiman zanghaoda. Aja ithumwui yur, ram nothailaga keinungli, miwui ramli ithum okthui zatda khalei mirin, iwui thangthang phei zāda khalei, iwui ngahong nothailaga vang eina, zatkahai vang eina aja ithumwui naongarā shim ungrāda lei, mi thingthing ithumwui naongarā ungda lei. Shimli khi kaziphaida lei, machumli mala masangngaimana. Thākha ithum khi sāura, government na khami ration chili kg 5 chi ngarailaga kharinga miyur maningsāki kajina aja va. Ithum hi ringda okthui sāsi. Iwui theikakhuili, Varivarana ithumli, miwui khongphei pheomilaga, miwui rao sālaga okthuilu kaji mi eina kapangkakhui miyur maningmana ithumva. Ithumli Varivarana mikahai ngalei semkālaga, mili mi sālaga ringki kajiya miyur ngasāsāya, kaji ithum yona. Hi mathukluishitra. Ot kasāwui ngashan hi ringngasakluishitra. China ithumwui future na. Aja kachāng phangā, tharuk, mati, akha da lockdown kasā hiwui thangthang survival wui kaphā hina solution maningmana. Kha ithumwui ngalei phaningkhuilaga, mi kachiva, lui khavāpana vāra, lei kasāpana sāra, otram katampana tamlaga ithumwui ngalei semkakā tharanva, ithumwui ram, Varivarawui mangāli ngachee khavai maleimana. Kazāt chiva ina nana masingmakho, Varivarana singa, Varivara lei. Kakathumali, khanaowa sāda ina, ithum ngaleili ajali revive sāki kaji ithumna, Varivarana saklāk eina mikahai lanlāk ithum horhaoda. Varivarana ithumli saklāk eina tamchithei kahaiya ain mirinwui ain akha ithum shimānhaoda, chiya khikhala jiakha ithum ringkhangarumwui aman kasak shimānhaira. Khongnai, iwui Tangkhulnao lapai, miyur katei lapai, iwui khongnai chi iwui lanna. Khongnai chi leiakha i ringphā china. Kashāngali khongnai kha ili ringphai, kashāngala kachāmali chi leida ala shāng china. A maleikha ala mashāngluipaimana. Chiwui ringkhangarum, achā iram, imaramnaobing, awo ayiwui ngashanliva, khongnai ringkhangarum hi ringtheilāk eina ringsāda ithumwui miyur. Ina samphang kashaya akhali mi sā, akhana thingphungli vātli, kakhanang kakazā leida nothaiakha, ashangvana zanglaga ngatangkhuimida, yaron ngalāna zang ngatangkhuimida, ringrum kasāwui rip rip ringrum kasā leida. Shimlak shākhali maku tharāna posākahai tharan vāthaiakha, yaruina zanglaga, zangkhangkhuilaga iramli pokasāwui culture maleikasāwui, chi khinakhala jiakha ringkhangarumwui aman kasak. Aja ithumva ringrumkida khalei iwui khongnai paliva shichinhailaga, iwui shimkhur miliva shichinhailaga, shichinkida khalei lupā chiliva ringrumthuihaoda, iwui pamkhongli ringrumthuihaoda, iwui lupā chili, iwui lan chili ringrumthuihaoda, aja ithumwui society, aja ithumva miva tarākha ye, yang maleimana. Kashāng tarākha leiya, kachām tarākha leihao. Khiwuivang khala jiakha ringkhangarum khongnaili, Varivarana Old Testament lila, New Testament lila, nathum akha eina akha leishingaroklu kaji hi Varivarawui ningkhami hakmeikap kaja kakhane da. Thākha ithum chi nothaiakha, ithum Varivarali leikashi chi maleithura da hi mathuk ngasakluira. Aja khi akha darkar sā. Aja khongnai pa maleiakha na kali okthuira aja situation nali. Na khipāli phaningyangla, nawui khongnai mazangla nawui lupā nani chi ringrumpaila, maringrumpaimana. Nawui building china kasāakha, vang ngavei khamhailaga pampaila, mapampaithura da nala. Ot kasāpa chila na darkar sāda leida. Langphei kasāpa chiwui khangachon kashāngala darkar sāda leida. Kathema chinala kamang khama darkar sāda leida. Ithum chiwui mirin chi shimānhaira, Tangkhul ngaleili chathaira. Chieina iwui pharākhangarum malapai, Tangkhulnao lapai, miyur lapai, khongnai kaho ringkhangarum, mili ringrum kathei shimānkahai chi leishi thengkahaina. Chi revive sāra. Kathum hi, ajawui leida khalei situation hina, iwui kazāt hina escape sākhavai mang maningla, i mathikhavai pa china maningmada kha, i kathāda ringusi jiakha, ithum Varivarawui mangāli iwui manglā hi mathukluishitda, Varivara da kaphā atamna arui hi. Katonga Varivarali kaphā atamna. Hamsangsa. Chiwui vang eina aja zimiksho nawui khalei pampamli, ration kali lei, khipākhali lupā ngachonphai lei da machuk machukfulu kha, Varivarana nali yangrālaga ajawui situation nali, Varivarawui judgment da mathang mathang rāda khalei hi, nali Varivarana theida leirala? Nawui manglārin machukkhuilu. Laga seihā sālu. Na kongli kali kongli haisā machukkhuilu na. Tāthui sāla Varivarali ngareunglu. Kakhaneli, oh, na khi sāda ringsa? Na khi sāda ringsāhao? Thang pheisā phangā samphang tharuk spend sālaga, milila maphaning, nawui sākhavai mang phaning kasā phaning, aja na value maphaningkhui khala? Sam khorsai akhawui aman kasā maphaningkhui khala? Karop theinao akhawui aman kasā phaningkhui khala? Hi Varivarana ithumli ot sālu ringlu jikahaiwui, malaikahaiwui khangashei aja ithumwui miyur pot sāda lei. Chieina, iwui society wui ringkhangarum kathum hi revive sākahai tharan, hi kazātva Varivarana atam chāda khuithuira, hi khipānakha masāshimitarmana, ana thei. Shokda khalei saikora Varivara thei. Kha ili Varivara matheili khala kajipa china. Varivarana yangrālaga, iwui kazingrao china Egyptnaobingli sāthatra, naobingli sāthatra da kharā atam tharan, nawui khamong pheili ashee mateisākha, chida ashee mateisākha, ara okathui khanaowa bichar atamna. Wanshimui chakshi khameila shokphara. Jishuna hānga, okathui thang chakshi khamei rāra, mamatakhakaialu, chi khutam kho shokrada khalei da hānga. Chili ngacheekhavai maleimana, kha i Varivarana ili theida leila? Chiwui vang eina, khanaowali na ngahānkhangaiva, na Varivarana na kali lei da mathei. Israelnaobing shimkhur hiva Varivarawui katangkhui kahai miyurda da khamongli rākhing eina kathei thāda, nali Varivarana matheida lei. Matheili khala? Nana Varivarawui maramli tarākha kathei knowledge wui pā chili khangahān maningmana. Chi pā chili ina Bible pālaga pākakhuiya chi pā maningmakho. Ina theology, Bible tamma da katheiya pā chi maningmakho na. Kha nana ringda khalei, alungli zangda khalei Jishu Khrista chi Varivarana zangkathinglaga, hi Jishu Khrista zangkahaiya remember na kaji chi theikapaiya Jishu china zangda leila? Arui ngathor, nana pamda khalei apam chili Jishu, na machukla na wuklungli Jishu zangda leila? Chi yaoshina. Yaoshi khamongli teikahaiwui manga eina makānkhami thāda, ajawui thotli akhamangva Jishu Khrista ashee tāmikahaiya, achonnang Easter li ithum katongana mathānkahai chiva, ili kathi tandiwui eina makānmihaira kajida. Kathi, chieina Jishu Khristana ringkhalui chi iwui vangva asheena lokahaina. Chiwui ashee chi nawuili arui ngathor zangda leila? China iwui ringkhavaiva, Jishu Khristana ili kazangwui identity china, khamongli teikahai ashee china Israelnaobing theikapai thāda, aja ithum saikorali ngatangmiki kajina. Leikashiya imaramnaobing saikora, huikhami chiva maphāmana, khuirāmikahaina, maphāvāmana. Israelli vālu majimana, nawui shimli pamlu, na makhika mathāmara, kha nawui yaoshi teihailu. Na Varivarana na kali pamda lei da theiakha mangacheelākalu, Varivara lei. Mangacheelākalu, Varivarana katheiya miyurna chiwui lungli nala zangda leiakha, aja okathuina ngachee ngachamda nganukda khalei atamli na chingri kahai leira. Varivara thei. Chieina arui ngathor ithum katongana seihā sāda Varivara ithumwui sāshap pangshapa Varivara, ashee makazanga paokaphā chiva, mirin makazanga paokaphāna da kachikathāna kapikahai thāda, okathuili kachungkha paokaphā rālala ashee makazanga, ashee matākhamiwui gospel chiva gospel maningmakho. Kha nana thei chiva, Varivarana ili ashee ngatangmikahai chieina iwui vangva kharinga da kaji chi phaningkhuilaga aja ngathorva, kachichāwui khalei pamli ithum Varivarali hamsangda seihā kasā atam khuisa. Zimiksho hi nawui khalei pamli Varivarali chān khangazek atam ngasāsa. Kashikka seihā sāsa, nawui khalei pamli seihā kasā ngarummilu. Ina kashikka seihā sāga. Sāshap pangshapa, rai khamataiya Ishāvā Varivara, ningshiya ithumli zimiksho khamathā khami. Shimli pamlala Varivara da ningshira. Nawui church li vālala Varivara da masotmira. Imanglala masotra, yaruilala masotmira Varivara. Danielna awui shimli kali amang pamlala, Proho da masot khami wuklung shitkasang chi, imaramnao saikora wuklungli, athumwui khalei pam kachivali, Varivarali yangkālaga Danielna Babylon ngalei miwui ramli pamsālala, awui Varivara chili phaningkhuilaga ninglumlāk kahai pangshap samkaphang thāda samphangserranu. Okathuili siphan zingrot thāda ngaphao zatda khalei, ngaphongda khalei, yirei thāda ngaphongda khalei, kazat kashiwui mimao sāda mi kachivali khanang sākahaira. Shimkhur preigaharni nao, vānaoni, chonaoni, meinaoni, ngakaipak chara katā kathila khuirāmihaira. Varivara mi katongali ringkhavaiwui shongza khangakhuili mangathu ngasakthura. Thālala Varivara lei, Varivara ithum shitsanga. Aja zimikshova Tangkhul ramnao saikora, ichumnao saikorana apam kachivali kachichāwui khalei pamli akha sāda kui mashung kazang hi eina, Varivarawui ningyāng khaung chi, Varivara, nawui leikashi rāzangda, iva Varivarawui miyurna da phaningkakhui atam ngasāranu. Ina ringda khalei hi Varivarawui lukhamashan einana da phaningkakhui atam ngasāranu. He Varivara, tāhaoda, miwui ngaleili pamhaoda, miwui shimli ngayinhaoda, zākhavai, shinkhavai vāthaida khalei leisākha, he Varivara, kachikathā nawui khaleiyali ngasungkhuimida, Varivara, lei kachiwui, Egyptnaobingna Israelnaobing shoknanaili romsangkhami thāda, Varivarana ngarānmishapa kachi machutkhuiranu, athumlila chingri ngasakmilu, kala athumlila Varivarawui leikashi vāshung ngasakmilu. Ngathor Varivara ithum, Varivara kazat kashiwui maramna sāda ithum church kachungkha khamong shunghailaga ithum shimli pamda lei. Thālala Varivara, ithum wuklung shoda nali khangakaona. Ithum wuklung mashunglākmana Varivara. Lumashanmida aja zimikshova, Varivara ithumwui khayonla pheomi, okathuina nali malaikahai chiwui khangashei samphangda khalei chi, nawui raobing saikora phaningkhuilaga ishāvāda latungranu. Chieina nali makathei okathui miyurnala hi Varivarawui miyurna da theilaga Proholi ngakaoda latungserranu. Mi saikorali chingri ngasakmilu da ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda sokhami kapona. Amen.